Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini ketemu lagi dengan Ricis Vio. Hari ini aku kepingin main sama boneka. Namanya Nah sekarang kita mau main squishy. Nah sekarang habis itu pas kita main squishy ada satu lagi nih. Sekarang aku mau mie dari burung hantu. Sekarang kita pencet. Ini enak banget, selalu wangi. Sekarang yang ini peach, wangi slow. Ini gak wangi, enak banget. Kalau kita mencet harus itu namanya sampai dia naik kayak gini. Itu yang pisang, harum sedikit, slow. Itu yang pisang, ambil apinya. Slow banget. Sampai jumpa, ketemu lagi teman-teman. Oh iya teman-teman, komen, abis itu subscribe. Sampai jumpa, ketemu lagi teman-teman. I love you too.